i Gulu District Council Hall i kare ma Burlington pa ongwec kancila abic ma cung pi dano me bunga Tira Sub-County odongo won kom abic Opiyo Christopher Ateke i kare ma nongo en tye ka miyo lokke ma ocung tutwal wi lukancilors ki technocrats. Kiwaco ni woo ocakke kono i kare ma Kao Richard Sajabi olwongo Opiyo Ateke me bino ka miyo lokke pi dakika ma romo 30 ento pa ongweco oa malo ka okwero ni dakika 30 dwong tutwal ki won kom. Opiyo Ateke odok cen ki lok bot Burlington kun cayo kun ciko Burlington ni owek lok caro caro ene ni pe owinye maber bot Burlington ka oa malo olwenyo wange ni mito cilo ki won kom ento i yo nge olokke odongo won kom Adong mapol adada. Ene ni kono councillors ma onongo gitye en i kacokke man aye gukato kono ka teko kin jo-ni. I kare ma kipenye, Ateke owaco ni gin ki Burlington megi pe otum. Ento Burlington pa ongec pa ongwec owaco kono ni ebimedde ki tic i kom Ateke ka ineno obedo ka yelle i anyim. Aa malo awe chairman dong oromo. Cake ceng atin me cito anyim gik. Dong woro an woko. Atye ki jo ma wora. Ka in pe iwora, bedi. Ci oa malo ni inyika cok kweda. An bene anongo ni myero anyike cok kwede, pien wek odwok bwura woko jwi. Nica kong an aringo. Anongo ni tin pe myero alok ngeya ire. Otimme ni cwalo cinga, cinge pe oo i koma, ento cing an ogudo kom en. Samuel Baker Ovuga ma tye kancila abic dok cung pi dano me Patiko cayo tutwal timme. Aneno lweny i kin won kom abic ki Honourable Burlington lanyut marac pien ka wadonyo i gubu en aye dong agikki me ryeko. Calo rwed gang in pe idoro lutino ki lweny. An eni tye ka miyo lawic adada i wi district. Lwak ominiwa gen, gitamo ni omyero ginen lanyut maber botwa. Man bene okelo lok i kin laro koma Caro gin ma en tye calo kancila ma cung pi bulu ma mon pi Gulu. Gin ki Burlington i nge lok man. I gin ma cal kit meno bene, woo otuge tyen i ot moko cik i kare ma lamemba ot moko cik me Kilak North Anthony Akol olwenyo ki lamemba ot moko cik me Mityana Municipality Francis Zaake. Enoni obino i kare ma kitye ka nywako lok me National Coffee Amendment Bill. Woo man otuge i kare ma Akol ocito oleyo kabedo pa Zaake i kare ma tye ka miyo lokke kono i nyim ot moko cik. Zaake odwogo cen ka onongo Akol obedo i kabedone otemme me walo dud Akol ki i kabedo. I vidio ma tye ka wire cung ma kwango lok i me social media, Akol kono odok cen ki dongo Zaake adong mapol adada. Odongo Zaake mako miti poto i ngom.